Hay direkt lobo piramida tot şey yani. Şu an bir tane masa var. Bir tane masa niye verdi? Bunlar suyu ilgilim. Asırma boyunca. Ondan ilgilim. Қазақстан Республикасы жаңа конституциясы қабылданды. Жақсы. Қазақстан егемен құрылды. Барлығымыз білеміз, иә? Қай уақытта сайланды? Бұл бойынша конституцияға өзгерістер енгізіліп, елбасы деген лауазым алынып тасталды, иә? Бірақ біз Қазақстанның даму мен қалыптасуының еңбегін бағалаймыз. Көп деңгейдегі 2-ші бас кім? Respectable одан кейін оқиға дегенге 8 мен қуатып